Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Halo para peserta tutorial online, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga dalam keadaan sehat dan tetap semangat untuk mengikuti aktivitas tutorial online. Sekarang kita di sesi ketujuh, artinya kita sudah hampir di penghujung masa tuton. Pada sesi ketujuh ini sama seperti di sesi kelima, yaitu adanya tugas. Bagaimana? Apakah tugas kedua sudah dikerjakan? Jika sudah dikerjakan, silakan diunggah. Tetapi yang belum, silakan dikerjakan. Jangan sampai terlewati waktu yang sudah ditetapkan. Pada pertemuan ketujuh ini, kita akan membahas materi mengenai metode deteksi bahaya mikrobiologi dan kimia dalam bahan pangan. Saya harap saudara sudah membaca dan memahami materi di sesi 7. Saudara diharapkan aktif di forum diskusi dan ikut berdiskusi dengan rekan-rekan lain di dalam forum diskusi, mengerjakan soal-soal yang sudah diberikan, dan jangan lupa untuk melakukan absen kehadiran. Untuk mengetahui apakah saudara sudah memahami materi pada sesi ini, kerjakan soal-soal yang latihan yang diberikan dan evaluasi hasilnya. Jika nanti masih ada yang ingin ditanyakan terkait materi di sesi 7, silakan hubungi saya melalui email atau juga bisa melalui via chat di akun e-learning masing-masing. Motivasi untuk kita hari ini yaitu di mana ada niat, ada doa, dan ada usaha, apapun yang diinginkan pasti tercapai. Demikian, selamat beraktivitas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.